y allí se refrescó. Hay una ranita con manchitas. ¡Glu, glu! Dos ranitas con manchitas en un tronco con manchitas. Comen deliciosos bichitos. ¡Yam, yam! Una al agua saltó y allí se refrescó. Hay dos ranitas con manchitas. ¡Glu, glu! Tres ranitas con manchitas en un tronco con manchitas. Comen deliciosos bichitos. ¡Yam, yam! Una al agua saltó y allí se refrescó. Hay tres ranitas con manchitas. ¡Glu, glu! Cuatro ranitas con manchitas en un tronco con manchitas. Comen deliciosos bichitos. ¡Yam, yam! Una al agua saltó y allí se refrescó. Hay cuatro ranitas con manchitas. ¡Glu, glu! Cinco ranitas con manchitas en un tronco con manchitas. Comen deliciosos bichitos. ¡Yam, yam! Una al agua saltó y allí se refrescó. Hay cinco ranitas con manchitas. ¡Glu, glu! ¡Oh no! 5 monitos en el trampolín. Uno se cayó y se golpeó. Llamemos al doctor, dice. ¿Qué pasó? No más monitos en el trampolín. 4 monitos en el trampolín. Uno se cayó y se golpeó. Llamemos al doctor, dice. ¿Qué pasó? No más monitos en el trampolín. 3 monitos en el trampolín. Uno se cayó y se golpeó. Llamemos al doctor, dice. ¿Qué pasó? No más monitos en el trampolín. 2 monitos en el trampolín. Uno se cayó y se golpeó. Llamemos al doctor, dice. ¿Qué pasó? No más monitos en el trampolín. Un monito en el trampolín. Uno se cayó y se golpeó. Llamemos al doctor, dice. ¿Qué pasó? No más monitos en el trampolín. Juguemos con cuidado en el trampolín. Nos divertiremos, sí, sí, sí. Llamemos al doctor, dice. ¿Qué pasó? Jueguen con cuidado